Ragnar . Sten . Kas sa oled näinud selgemat taevast kui täna praegu ? Viimasel ajal Eesti ilma arvates küll mitte , aga see on esimene kord , kui ma näen selles mängus udu üldse . sest ma olen siin laagris mitu korda käinud , aga ma ei ole . mis kellaaeg sul on või ? Kas kellaaega saab üldse vaadata ? Issand jumal , mina ei tea , mul ei ole kella . Ma olen kõik kuldsed uurid ja kõik mis muud asjad , mis ma olen seaduslikul teel omandanud , kõik olen kuskile ära pannud . isegi kui need on sul olemas , ma ei tea , kas neid saab üldse vaadata , et näed , praegu on kell see . Kas sa saad lapse ? Aa , sa ei saa lükata teda . ei saa , see on Jack . me ei saa ju Jacki alla lükata . sõbralikus laagris ei saa lastot võtta , lapsele ümber panna ja kallut talle visata . jaa . okei . see on Red Dead Redemption 2 lõpuks ometi siin , aastate pikkune töö on selja taga . kõik need ületunnid , mida need vaesed Rockstari töötajad tegema pidasid , mitte küll kohustuslikult , aga siiski kohustuslikult , on vilja kandnud ja nüüd oleme me siin Arthur Morgani . nüüd on meie kord saavastas ületunde . ja nüüd meie teeme ületunde , oleme Arthur Morgani saavastas , see on laager , kus ma elan . see on inimesi täis , seal oli Dutch van der Lind on ja, vist jah , kes on siis boss , kes on jah , meie jõuguliider , kellega John Marston , oota , kus on John , kohe otsime ennast , vaatame , kas kõigepealt möllame siin Ledgeriga korraks . Mis see Ledger teeb siis ? teeb tuju paremaks , kui sa vaatad , et oi pljääd , mina olen andnud siia ja mul on sama kordades kõvasti rohkem raha kui sa $100 panid või ? jaa , see oli siis , kui ma sain mingi asja eest 2 sotti või midagi siukest . no selle ma kulutasin ära , ostsin endale hobuse , kes surma sai . jaa , mina ostsin 50 eest hobuse või midagi siukest . aa , okei okay. . nii , oota , kus me saame $15 ka osta . jaa , first things first kas ma saan , kus ma saan , oota , chicken coop on päris hea . Jopp Antonio chicken davai , nüüd tuleb hea toit . vot , sest no sinu ülesanne ongi tegelikult aidata kõiki teisi , et laager oleks üsna elujõuline . et kanad , toit , kuulid , medbay nii-öelda . üldiselt on mul sellest suhteliselt savi , aga noh . aga ma saan aru , kui sa ei pane sinna raha ja sellega ei tegele , siis hakkavad teised tegelased seal laagris sinuga nagu kurjustama  jah , mitte et ma oleks siia pannud juba üle $100 ja see ei ole üldse mitte väike raha , come on . nii , siin saab habet ajada , mitte et ma seda tahaksin teha , aga vaatame korra . sul on päris okei habe . jaa , ma olen ühe korra seda trimminud juba . vaatame , all facial hair . see on nüüd mitmepäevane habe siis meil . jumal , issand jumal , sihuke küll ei tahaks olla . see on jah , pigem selline keeralti stiilis habe . Habe on norm . aga sa ju okei okay. Okay. No vahet ei ole , lähme lihtsalt edasi , vaatame , mis . Jeesus Kristus , fine , miks sa nüüd tuled , thanks Rockstar , jah , salvesta üle see , palun . mida fuck'i , sa leiad ka kõige parema ajana . suurepärane , kas sa juukseid ei tahtnud keeliga üle lasta ? ei tahtnud . Vaatame , mis meil siin on , oot , paneme mingi muu mütsi äkki , see on kõige parem too  see on vapsi enam ajaga . milline see kõige parem on ? see , mis mul just oli . aa . aga paneme siis midagi muud . paneme lihtsalt vahelduse mõttes midagi muud , paneme mingi muu jaki ka ja . see on päris . Talvist me ei taha . see on okei okay. . see on see . okei , see on . paneme selle . liiga stiilne võib-olla , aga okei okay. . ei , mis siin liiga stiilne , see peab olema sihuke , paneme selle vesti . nii . ja siis everyday shirt , union shirt , union on siuke tagasihoidlik , paneme heleda , läheb . mitte et seda oleks näha siin enam . kas no pants saab ka olla või ? See oleks päris hea tegelikult . paneme kaftan . kahju , et ei saa . jah . või alukad või midagi . Allarite väel paneks mööda metsikut läänd ringi küll jah . Chaps boots , oih , ma ma ei ole sinna jõudnudki vist . palju jälle ringi vahepeal või ? ei . no paneme need oi jumal , lauda . rõngad või tähed , mis iganes , kuidas sa nimetad , kas seal taga peaksid olema ? Ütleme nii , et ma ei ole jõudnud ma vaatan siia alla . maski . cloth mask , okei . see on feature . jah . see lõppes ära . see eelmine . bandana . No bandana . paneme no bandana , no mis ma selle bandanaga ikka teen , see on niikuinii mul kogu aeg kaasas . Neckwear , neckerchief , issand jumal . ma ei ole see , mis see on ? Scooby-Doo'st Fred või ?
jaa . mäletan , aa . kestab kindaid , issand jumal . aga seal on üsna soe praegu , ma saan aru . jah . Te just tulite tegelikult külmast vallast , teil on ükskõik kus mujal soojem . mis see on ? päris uhke , aga see on kuidagi , ei ole selline , see on päris tuus . anna mulle upgrade'id , jess . ma olen fancy man ikkagi . nii , Arturi holster on ainuke , heakene küll . ja , ja pistolipilt on ka ainuke . aitäh kõikide nende suurepäraste valikutest . nii , kas me nüüd oleme , jep , nüüd oleme kõik üle vaadanud , oot-oot-oot-oot . põhimõtteliselt saad sama asja teha ka niimoodi , et sa lähed linna riiete poodi näiteks või ? ma ei ole käinud linnas ühes riiete poodi . Valentine'i see esimene linn seal , kus riiete poodi pole , siis on liiga väike , see pole isegi linn põhimõtteliselt . jah , seal on , see on muda mülgas . noh , aga hiljem tuleb need suuremad linnad , kus peaksid saama , et sa lähed poodi , nii nagu GT5-s vahetad riideid . no näed , aga ma ei ole käinud nendes . mis su hobuse nimi on ? Oota . kas sa panid talle nime ? jaa , oot-oot-oot-oot , ma ei , kus tema nimi pole Roach , siis ma ei , ma ei ole Witcheri fänn nii-öelda . Nii suur nagu sina , nagu sa tead . Solid Snake või ? Mr. Spookles . okei . sest on ikkagi oktoober veel , sel hetkel , kui me seda videot teeme . tõsi , tõsi . Teeme Paidal . kes on hea poiss ? tubli poiss . kurb , et ta on üks ja sama animatsioon olnud Pai tegemisel , et võiks nagu kaane alus kuidagi kratsida või . jah  aga see tõstab siis sinu usaldussuhet . jaa , minu usaldussuhe on juba maksimumis , nii et vahet ei ole . ma saan selle hobusega driftida ka , kui ma teaksin ainult , kuidas . PS4 peal oli see vist R1 ja Ota, X oli . ei , mitte see , kuidas , Jeesus Kristus , ei , ma tahan siia . Weapons , ei , see ei ole ka see , mida ma tahan . Force items või ? See ei ole ka see , mida ma tahan . Mida sa üldse tahad ? ma tahan , ei seda ka mitte , oi jumal hoida . FPS vaadata . ei tahtnud FPS vaadata ka . ma tahtsin enda asju vaadata , noh . aga siin on ainult map . oot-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 
Organic Ingredients Materials Kit blablabla bla, väljapõlus. Issand jumal, mul on siukest nii palju manti. Oota, documents. Kus on need? Collection of photographs. Black Bell, Billy Midnight, Flaco Hernandez ja Emmett Granger. See on siis kohe esimest korda, kui lähed Valentine'i linna, saab ühelt härrasmehelt, kes otsib taga kuulsaid kanslingereid ja need siis pildid. Ja saad omakorda siis missiooni, et sa saad nüüd üles otsida nendega suhelda. Või kui nad suhelda ei taha, siis lased maha näiteks. Near Blue Water Marsh. Kas ma saan lihtsalt... Kas ma pean nüüd... Opp, never mind. Aha. Väga hea, seda ma tahtsingi. Võite, kas seda on nagu päris elust inspireeritud? Peaks googeldama üle. Jeesus Kristus. Jeesus Kristus. Oo jaa. Oi. No aga paneme... Mul on see koht juba avatud, siis ma podcastis rääkisin, kuidas ma sõitsin rongiga läbi kogu kaardi. Mina rääkisin podcastis sellest, kuidas see mäng on aeglane alguses. Ja üks asi, mis mul jäi mainimata podcastis, see on eksklusiivne videomaterjal praegu. Vaata, kui sa lähed menüüsse ja sa lähed mappi. Ja siis lähed vahepeal välja, siis ta võtab natuke aega sellepärast, et tavaliselt ma panen juba nagu veel mingit taad ja siis ta läheb tagasi läpi peale. Aha. Et ma olen tavaliselt just olnudki niimoodi hobuse seljas, vaata, et sa hoiad seda all, et ta läheks kiiremini. Ja siis ma panen kohe nagu näpu tagasi A peale. Aga ei, map ei ole veel nagu, menüü ei ole veel ennast kinni pannud. Oh. No see pole nii julgu, et Assassin's Creed Odyssey, kus sul lihtsalt menüü ei laadinud ära mitte korda. Kas sa oled hobusega vastu puud sõitanud? Ei ole, ma ei tahaks selle hobusega. Saab siin teha, see on päris huvitav. Ja oksad viskavad siin hobused ellest maha näiteks, mis on ka põnev. Jah. Noh, Witcheris näiteks oli kõik see, et jooksis mööda kõigest automaatselt. Ma ei ole nagu tahtnud väga hobust vastu seina veel nagu väga virutada, sellepärast et olgem ausad, seda taset on nagu... pisut tüütu välja võidelda seda, mis mul... see usaldustase, mis meil praegu on. Räägid usalduses siis, kas sa mängid nagu outlaw või sa mängid nagu tavaline koboi? No selles mõttes, et ma... Et sa ei röövi kõiki kaarikuid, mis mööda lähevad. Ma ei viitsi kõiki röövida. Okei, nüüd on jah. See võtaks palju aega. Selles mõttes. Olge mausad. Ja siin ikka annab jalutada. Ma olen käsin ükskord jalaga siin tükka aega ringi, sest ma kaotsin oma hobuse ära ja ta liiga kaugel ja suri ära ja see kõik pikk lugu. Aga jala on ka päris põnev. Noh, kas ta just põnev on? Siin toimub mingi värk. Selle oli vist vangis keegi. Jaa, vast olla. Neid ma olen juba mingi, see on mingi kolmas, kes vastu on tulnud. Okei.
selles mõttes, et see nii unikaalne ei tundu. Eriti kui igakord on mingi erinev tüüp seal. Kas keegi teeb sulle nagu suitsusignaali seal või? Ma ei tea, mis seal on. Lähme vaatame. Need vist indiaanlused ei ole, et mina olen indiaanlused. Kellegi laagri. Vahe videos ainult. Vaatame, kelle laagri see on. Hopp. Tere, härrased. Nii. Nii. Kui sa relva välja võtta, on kõik okei. Rob. Just. Ootad, defusime. Ma ei saa, miks need esimene reaktsioon on vihkamine? Ma ei tea. Oota, ma tulen hobuse pealt maha. Noh. Oota, ma lähen ära. Aga ma lähen ära. Näe, nüüd on stealth vaatad ja näe. Wow, mees, ma ütlesin, et ma lähen ära. Tussi! Kes tulistab siin? No tussi! Nonni! Kus teine tüüp on? Raisk! Ma ütlesin, et ma lähen ära. Ei, kohe on vaja tülinorima hakata. Tule siin. See on siis praegu mitsiku lääne definitsioon. Ehk siis sa ei saa isegi kellegi otsa vaadata ilma, et siin te tahataks maha lasta. Open items provide half the benefits of new items. Ai. Et mingi konservi karp oli juba lahti tehtud. Oota. Ma tahan seda mütsi. Päriselt või? Jaa. Miks mitte? See on kõige igavam võimalik. Oota. Samas sul sobib. Kõige igavad. Aa, okei. Miks mõned müssid saab alles, et mõned ei saa? No ma ei tea. Kui sa panad seda hobuse kotti, siis ta vist jätab alles. Mis sa nüüd teed? Ma ei tea. Kas sa vist jätab tulle? Näiteks, vaatame, mis ta teeb. Tusi. Võiks minna põlema. Võiks, aga ei pruugi. Tõki, mis on 900 miljonit pidi mängu eelarve olema. Oota. Ilmselt siia see eelarve ei läinud. Oota, siia lõkkesse. See ei ole Assassin's Creed, kus kaugel ka saab. Vaatame, äkki tema läheb parem. Tule, tõsi. Ma ei taha seda mütsi, Jeesus Kristus. See näeb eriti jura välja. Nagu ma oleks nagu mingi kuradi korstnapühki. Sa vaatad sellise mütsiga tüüpi ja mõtled, et ei, temal ei taha ikka pimedas täna nagu vastu tulla. No mine nüüd. Teine katse. Kui ma saaks selle laivaga selle lõkkere, kus see oleks ka okei. Nii, viska siin peale. Hup! Nii. Hop, ja ta põleb. Jee. Ossa raibe. Okei. Oota. Muru ei lähe põlema. Rest by fire. Issaku hea. Geniaal. Oota, kas tema läheb ka põlema. Kas hakkab praegu küpsetama? Kas ta küpsetab niimoodi, et sul on söösunud laibak kõrval? No juu siis, jah. Issand jumal. Sina põlema ei lähe? Ei, mina ei lähe, hea, tundub nii. Need on need tulekindlad saapad. Ah, okei. See oli hea mukkus. Nii, kus ma obunen. Kus ma selle kuridi kaabuga jätsin üldse? Sa jäi sinna vankri kõrvale vist? Ei, ma tahan, kus sa, oota, see on minu enda oma. Aga ma ei saa enam välja võtta. Ei saa või? Oota, anna siia. Noh, vaheta ära nüüd. Jopp, Antonio. Nii. Palju parem. Ei. Kus hobune ei? Sinna. Tuleb. Tule siia. Kui suur see range praegu on hobuse vilistamise raadiusel? Väga hea. Et põhimõtteliselt võib olla kuskil väga kaugel, et tuleb ikka kohal. Ei, seda ma ei tea, ma ei ole nii palju proovinud. No see, siin mängus nii jälle nagu Witcheris ja siis Assassin's Creed Odysseys, et see hobune tuleb seal ükskõik kust. Ilmub. Okei, kui sa mingit saarel oled, see tuleb ikka vist kohale. Nad ujuvad ka ju. Ma ei hakka siin kargama. Praegu lähme siis tegema mida? Me lähme otsime üles kurikuulsa... Kanslingeri, mis eesti keeles on siis? Relva kangelase. Ja üritame temaga... Okei, mitte jaa kangelane, vabandust. Ta on midagi muud, ta on relva... Mine tapad ära! Ei, tapma ei pidanud, tegelikult tema pidi suhtlema. Ja ma ei saa sellest aru, kui suhelda ei taha, siis võid ära tappa ja võid laiba siis, ma ei tea, sellele tüübil, kes sulle missiooni andis. Ma ei tea, võibolla. Lähme vaatame, mis nüüd, mida see neiu konkreetselt räägib selle konkreetse foto puhul oli siis neiuga tegemist. Oho. No nii. Oota. Tere. Pole päris hobune, aga... Aga pisut sinna kanti on ja... Oho! Aga sa võid arvata selle sõitmise huvitamaks teha sellega. Oota. Ja. Cinematic kamerad ka.
ma teen sõitmise sellega huvitavaks , et koer ronib sülle mulle . Päris reaalne koer . nii , okei . mis sa tahtsid ? ei , lihtsalt mul endal , jälle . mis ? sa sõidad inimesest korraks mööda , juba hakkab mõnitama ja sõimama . kes ütles ? kes ütles , mida ? Hey , get moving . oi , blin , oi . natuke veidi on see , et kõik inimesed suhtuvad sinust väga vaenulikult , samas see metsik lääs , need peavad sinu ohtlikud nagu suhtuma , sest sul on relvad kaenlas igal pool . pluss su õlg on nüüd verine tänu sellele , et sa kandsid laipa . ei , see on verine sellepärast , et minu arust mind tulistati . aa , on seda ka . aga siis , kui laipa vead , siis läheb ka veriseks . või noh , vähemalt kui sa seda kitse nülitud keha näiteks vead . oota , ma ütlen , kas seal on auku , ei ole . Fuck , ma ei näe praegu . nii , kaua , kaua siin on keemiline puhastus ka või ? jaa , selle nimi on . kuidas sa oma riided puhastad ? Jõgi . aa , ongi ikka . kükitad korra vette ja . et sa ei pea mingi seebi ostma ja siis seda pesema jõedes . ma ei leeg , ma ei leeg , teer ka , oota . issand , keegi on . kellelgi on mingi probleem . kas ta on puu all või , või kus ta on ? aa , see on see karulõksu mees vist . oota , oi , ma tahtsin . oota kohe . Jeesus Kristus . nii , mis siin toimus ? hobune , tule eest ära . mine eemale . hobune võiks ehmatada jalaga anda . no eks ikka juhtub , sa lähed , ma ei tea , vilja korjama või mida iganes tegema ja siis jääd omaenda lõksu äkki või kui see on tema lõks muidugi . sa jääki nagu . ei , ma lihtsalt , ta räägib , issand jumal , ma ei saa ju . no heakene küll , teeme selle lahti . huvitav , kas ta kaotab selle jala , sest ma olen aru saanud siin mängus , kui sa lased kellelegi kuuli jalga , siis sa võid sama inimest näha hiljem nagu tehisjalaga , puujalaga näiteks . huvitav , kui me nagu , op , huvitav , kas seal on valus praegu ? kui sa uuesti lahti lased , kas ta läheb uute laksuga kinni ka või ? okei . okei . rohkem ei saagi või ? ma ei tea . suri ära . ma ei tea . suri ära või ? et ta on ju ikka veel siin või okei okay. noh , that nii was fun . paljust nagu siis piisas , et inimene on habras metsikus läänes , ütleme nii . nojah , ütleme nii , et mis ta ühe jalaga ikka oleks teinud , nii et äkki ongi parem . jah , eks ta oli šansse väga palju . see oli järjekordne edukas suhestumine metsiku lääne inimestega aitäh teile kõikidele ja me pole jõudnud selle konkreetse missioonini , mida me praegu jahime . äkki on siin . see ehe näide sellest mängustiilist , et sa paned küll sihtkoha paika , aga sa teed kõiki muud siin 3 tundi mm-hmm. Kui sa lööd lehma , mis juhtub ? löön lehma , miks ma peaksin lehma lööma ? ei , ta ei olegi siin . see on videomäng ja tahaks nagu proovida , okei . ei , me ei tulnud siia lehma lööma . kunagi Sabatööris pandeemiku mängus lõid lehma ja siis ta läks tükkideks . Okay. Ma usun , et siin seda ei juhtu . mina seda , mis asi seal on ? see on hirve . kits . hirveke , kitseke , mis iganes loom . metsloom . noh , okei . metsloom metsikus läänes . nii , lähme siit üle . aitab küll . kaua me seda teed ikka jälgime ? mina enamalt sõidangi . otse . seal , kus kaardi nagu ta paistab . ja Ventured Legendary Animal Territory . kelle oma siis ? see sama skunk . Aa. Mina ei tea , kes siin on . see väike skunk või ? jah . tema on legendary . jah . ma mõtlesin , et karu on ohtlik , aga skunk , okei okay. no, . opa . ei no Far Cry on näidanud , skunk võib olla väga ohtlik . Your horse is agitated by predator . okei , seesama oligi . mingi karu värk või midagi siukest . igatahes . nii . Where's the lady ? ma arvan , et ta on majas . oot . Stop . Stop horse . Easy boy . tegelikult sul on selle kohta õigus jah , et see lugu liigub tegelikult üsna aeglaselt . aga see on puhtalt sellepärast , et sulle antakse väga palju aega nagu sisseelamiseks maailma sisseelamine teiste tegelastega , et kuidas see laager töötab ja kõik see . see on ka nagu puhas kõrvalmissioon , mis ei seostu põhimissiooniga mitte kuidagi põhimõtteliselt . on jah , Black Bell . Well, you know
my luck had run out sooner. Get inside. I'll tell him you're gone. Oh, no. I ain't hiding from them scalp hunters. I'm running from them neither. Oh, blin, nüüd läheb tulistamiseks. Yeah, if it's just me against him, that'd be a waste of time and hydroglycerin. Well, let me know what I can do. You want that Wild West story, don't you? Yes, I do. All right. Get up here quick. Now when I give you the word, hit that. Whole place okay. is wired. Ah. Black Bell, I got a contract here for your life or your liberty. We'd sooner it be liberty. That's mighty reasonable, mister. Come on, mister? Let's take a look at it. Come on. Millal peaks seda tegema võtta? No, ma arvan, ta ütleb seda sulle. Okei. Okei. Ui. Väga kena raek tuval oli. Kus see viimane tüüp oli? Üks. Nii ja... Op, oi! Üks jookseb seal taustal. Ei, see on hobune. See on hobune, okei. See oli hobune. Kas sa muidu esimese isiku vaates ka mängid või? Aa, või, oota, what the fuck. Aa, seal tuleb ka veel tüüp. Ma seda ei teadnudki. See oli ootamatu. This whole place is rigged ja siis on ainult üks koht, mis on nagu rigged põhimõtteliselt. See, mis ukse ette. Jaakene küll. Oi! Nii, kus? Oi, oot. Härra. Oodake nüüd! Ma ei jõua järgi, Jesus Kristus! Appi! Oota. Ops! Oota. Oota nüüd! Kas see toimib? Jep, see toimis. Mine nüüd peitu, jomp Antonio. Võta see rel välja, Jeesus Kristus. Tulistavad üks ilusa ketikaga. Mis meil on hea? Soldi beef. Võta seda näiteks. Väike drink. Ei vä. Põtis vä? Ma ei tea, ma ei saanud aru. Jeesus Kristus, mina ma kuredi asjaga kuskile kuu peale. Kis nõtub juurde ainult? Oh no! What the funky? Appi! Oota! Võta! Püstoola! Läheb kiiremini, kurat! Jeesus Kristus! Kaua see kuredi... Noh! Jopp, Antonio! Oi, müts lendas! See tüüp on surnud seal! Ära mine peitu! Tahaks tulistis! Heakene küll. Nii. Kilgem. Nii vihase näoga. Ja kus sina oled veel? Tusi. Opsti. Sul dünamiiti või molotovi kokteil on või? Kindlasti on, võibolla. Pärast lahingut. Ja. Mul oli tegelikult väga palju asju. Ma ja säästan järgmiseks. Jimbo. The only running he did was away from a fight, and that's about the end of it. Well, man's apparently a famous gunslinger. Yeah, so they say. But kes muidu Arturi hääl näitlejan? Mingi tüüp. Seda ma usun, jah. Meissaust isik. Ilmselt mitte nii kuulus isik kui eelmine või siis mõned teised, keda me palavalt armastame. Miks suits ära lihtsalt? Jah. Tal on palju neid. Siukse kaamera teid olemas juba? Jah, okei. How do you want me? Handheld. Hey! Kas selfie'te sa teha? Chick. Okay. Kõik. Vähemalt pole nii nagu Spider-Man, et just kõhmis nurga alt ja ütleb, et see on minu meisse teos. Opp, käsi läks läbi. Opp! No anna mandaks, 900 miljonit läks ikkagi selle pildi loomiseks. Hell yeah! Ja saigi tehtud.
30 minutit, mis see tähendab? Ah, see on telekas. Ah, okei. Selge. See jääb videosse. Sellega mul seoses mul tuli meelda, et mõned missioonid, neil on need parameetrid juures. Ja kui sa teed missiooni ära enne, kui aeg läbi saab, on see 3-4 minutit, sa saad siis mingi lisapunkte või midagi laadset. No mitte punkte, aga ma ei saa täpselt, mida sa lisa looti või midagi laadset. Mida? Oi, näe, Platinum Band. Selline ta igates on, Red Dead Redemption 2. Ma arvan, et ma säästan kõiki vaatajaid sellest, et ma otsin kõik need laibad läbi üks arval. No ja see on, see pole väga tüütu tegevus, aga noh. Aga ta on antaga tüütu tegevus. Vaata, kui mul raha sul on. $251. Siin on vapsi auk risk. See tüüp vist kukkus päris korralikult. See 900 miljonit läks selle muda loomise peale. Puhas selgus. Mis mulle meeldib see, et sa ei pea ühtegi looma lõpmatuseni nagu nülgime ja kaasada asju, mis sa ei saa hobusele rohkem panna lihtsalt. Ainult kaks siis nahk ja siis keha. Kas ma saan siin peale minna? Kas selles peab kaasa võtta? Oota. Kas sa saad hobuse võtta ja teha see külge rakendada? Oota. Kas ma saan kaasutada? Ei saa. Tahan. Aga ma tahan. Võiks saada. Jura. See võibolla on sellepärast niimoodi, et sul on tulevane missioon tulemas, kus on see võimalus olemas. Jaa, kindlasti. No igas õiges vesteris on see Wild Punch või midagi laadse, et sul on lõpus kuski mingi suur koht, kus sa tulistad kuskilt kalju pealt või midagi. Tulegi. Ops, tere. Issand jumal. See on ikka päris korralikult mudane. Kauaks need jälis jäävad niimoodi? Oota, vaatame ka. Sinu omad jäävad nii. Aga sa tuled mingi, vau. Võta nüüd sihi korraks ja hüppa. Siis sa saad hüppata pea ees sinna mutta. Oi. Seda saab ka teha muidugi. Oota. Nice. Vaata ta nägu nüüd korraks. Oota. Just näe linna rahulikult, tegi paari. Aga nägu polegi väga hulle. Ei. Ta hüppas nii kiirelt. Siuksed vaavad jäid siis. Oota. Tere ära. Ilus ragdoll. No kui ma juba siin olen. Mis on? Riided läksid küll täiesti. Ussur raibe. Pärskilt ära vahetatud ka veel. Ue. Mis on lahe, kui linna lähed, siis inimesed suhtuvad sinusse teisiti. Tänud sellele, et see on tõelda nagu mingisugune krants. Võt. Aga selline ta on. Red Dead Redemption 2. Nagu näha, siis muda on selle mängu suurim eelis. Jah, ja nüüd on... Kõikide liiste ees. Ja nüüd on Rockstari raha nagu muda. Oo, jah. Või mis see oli? 700? Väga palju. Hästi palju. Ja rest. Muda sees. Istume siin muda sees, jah. Ah, saad muda siis lõkke teha ka. Jah. Võt. Nice. Kohtume juba järgmises videos. Tšau.